بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы джамагъат, бюгюн сёлеширик темабыз дунияны юсюнден. Аллах субханаху уа тагъала дунияны джаратханды. Бу дуния адам кёзге ариу кёрюнеди. Адамны кёзюн къууандырады. Аны себебли Аллах субханаху уа тагъала бизни бу дуниядан сакъларгъа излейди. Бу дуния джюрегибизге кириб, ахыратыбызны унутдурмазча. Аллах субханаху уа тагъала Къуранда бир талай юлгю келтиреди бизге, бу дунияны магъанасын ангыларча адам. Дунияны магъанасын ангыларча Аллах субханаху уа тагъала бир талай юлгю келтиреди. Келигиз, ол юлгюлеге бир къарайыкъ, аны магъанасын бир ангылайыкъ. Аллах субханаху уа тагъала Юнус сурада айтады: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وازينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Аллах субханаху уа тагъала дунияны хапарын айтыб, бизге юлгю келтиреди. Кертиди, сизни бу дуния джашауугъуз, дейди, кёкден тюшген суугъа ушайды, дейди. Кёкден тюшген суугъа ушайды. Кёкден суу тюшюб, джерни хансы бла къатышыб, адамла ашаучу, малла ашаучу мирзеу береди, дейди. Сора джерни юсю мирзеу битиб, юсюнде ариуланады, дейди, ариу болады, дейди, ёсюб. Ол джерни юсю ариу болгъандан сора адам къаууму: «Мен бу джерге кючюм, къарыуум барды», — деб сагъыш этеди, дейди. Ол алай сагъыш этген кезиуде Аллахны буйругъу келеди, не кече бла, не кюн бла Аллахны буйругъу келеди да, сора ёзен этиб къояды, дейди, Аллахны буйругъу ол джерни башын. Ёзен дегенлиги былайда мирзеу ёсмеген, хайыры болмагъан джер. Не тереги, не хансы, адамла хайырын кёралмагъан джерге айталла. Аллахны буйругъу келсе, ол битими болмагъан ёзен кибик болады, дейди. Биз алай бла сагъыш этген къауумгъа кесибизни знаменияларыбызны кёргюзтебиз, дейди Аллах субханаху уа тагъала. Бу аятны магъанасы, джамагъат, дуния не ариу кёрюнсе да адамны кёзюне, не кёб хайыр алса да, не кёб байлыкъ джыйса да, бу дунияны ахыры барды. Аллахны буйругъу келсе, бу дуния бошалгъан этед. Адам хайыр кёралмай къалгъан халиге келиб къалад, Аллахны буйругъу келсе. Аллах субханаху уа тагъала башха аятда айтады: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Аллах субханаху уа тагъала энтда бир юлгю келтиреди бизге Кахф сурада. Айт, дейди, Мухаммад, айт, дейди, сен адам къауумгъа, Кертиди, бу жашау, бу жашагъан дуниялары кёкден тюшген суу кибикди, дейди. Ол кёкден тюшген суу жер бла къатышса, жер бла къатышад, дейди, сора ахыры къургъакъ къум болады, дейди. Къургъакъ къум болгъанлай, жел ол къумну къурутад, дейди. Кертиди, Аллах субханаху уа тагъала хар затны башындан кючлюдю, дейди. Сора сизни мюлкюгюз, сабийлеригиз бу дунияны ариулугъуду, дейди. Мюлкюгюз бла сабийлеригиз бу дунияны ариулугъуду, дейди. Ахыратда хайыр келтирик ишле хайырлыдыла, игидиле, дейди. Аллах субханаху уа тагъала, Аллахны аллында аны сууаплыгъы кёпдю, аны хайыры кёпдю, дейди, Аллахны аллында. Бу аятда Аллах субханаху уа тагъала юлгю келтиреди бизге, дуния не ариу болса да, не иги болса да, ол ахыратда хайыр келтирик ишди. Жангыз да адамгъа сууаплыгъы жазыллыкъ, сора Аллахны аллында хайыр келтирик. Не кёп болса да дуниянг, байлыгъынг не кёп болса да, ол санга хайыр келтирик тюлдю. Къуругъан къум кибик болуп къаллыкъды къыяма кюн Аллахны аллында дуниянгы, байлыгъынгы, сабийлеринги, мюлкюнгю Аллахны жолунда хайырланмасанг, аны жыйгъандан хайыры жокъду. Аны жыйгъандан хайыры жокъду. Хайыры болгъан угъай, хатасы барды. Адамгъа хатасы барды. Жууаплы боллукъду, жангыз мюлк ючюн эки кере соруллукъду къыяма кюн адамдан. Къайдан алгъаныбызны, сора къайры къоратханыбызны. Башха затланы юсюнден бир кере соруллукъ эсе адамгъа, этген ишин нек этгенсе деп, мюлкню юсюнден эки кере соруллукъду. Къалай бла жыйгъанса, къайдан алгъанса, сора къайры къоратханса. Аны себепли адамны жашауунда жангыз да мюлк жыйгъан, мюлкюн кёп этген, ол болмазгъа керекди къайгъысы. Къайгъысы ол жыйгъан мюлкюн къалай хайырлансын, ол мюлкю бла ахыратына не зат кёбюрек хайыр келтирик болур деп, аны къайгъысын этерге керекди. Аны къайгъысын этсе, Аллах субханаху уа тагъала адамны мюлкюне, рызкъысына берекет береди. Алай жангыз да дуния малны жыяр къайгъы болса, кёплендирип ахчаны, алтынны, кюмюшню, дуния рызкъыны жыяр къайгъысы болса, ол рызкъыдан адам кеси да хайыр кёрмегенлей кетерге боллукъду бу дуниядан. Къайгъынг Аллахны разылыгъын излеп, Аллахны разылыгъын табып, Аллахны жолунда мюлкюнгю жоюп, бир ахыратыма хазырлайым деп къайгъы этсенг, Аллах субханаху уа тагъала мюлкюнгю кёп этерикди, берекет берликди, мюлкюнгю хайырын кёрлюксе сен да, юйюрюнг да, сабийлеринг да сен ёлюп кетгенден сора. Умар бин Абдул-Азизни аллай бир хапары барды. Умар бин Абдул-Азиз ёле туруп, нёгери къатында болгъан. Нёгери къатында болгъанды, сора нёгери соргъанды мунга: «Умар Абдул-Азиз, — дейди, — сабийлеринге, юйюрюнге рызкъы къоймагъанлай ёлюп бараса», — деген. «Сабийлеринге, юйюрюнге рызкъы къоймагъанлай ёлюп бараса», — деген. Умар бин Абдул-Азиз халифатха башчы болгъунчугъа дери бек бай адамладан бири болгъан. Мединаны амири болуп тургъан. Бек багъа кийинген быстыры бек багъа быстыр болгъан. Ашагъаны, жашагъаны, бир да байлыкъда жашагъанды, къралгъа башчы болгъунчугъа дери. Къралгъа башчы болгъандан сора Аллахдан къоркъгъан, ол ответственностьну бойнума алып, дунияны бойнума алып, сора Аллахны аллында жууаплы къалай болурма деп, сора 2 жыл править этген жангыз, 2 жыл болгъанды халифа. 99-й годда, хиджра бла 99-й годда халиф болгъан, 101-й годда отравить этип ёлтюргенле. Отравить этип да, омейядский семья ёлтюрген. Ол омейядланы семьяларына кишиге бейтулмалдан, къралны ахчасын кишиге ашаргъа къоймайды. Кесини юйдегиси омейяд къралдан, Омейяд тукъумдан болгъан. Халифа болгъандан сора, муну сайлап, халифа болгъандан сора, къатынын олтуртуп айтхан этген: «Сени ма бу бютеу болгъан алтынынг сени юйюрюнгден келген. Сени юйюрюнг, къралны, миллетни ахчасындан алыннган затды бу. Мени бла къалыргъа сюйсенг, болгъан алтынынгы бютеу къралны казнасына къайтараса. Алай болмай эсе, ортабыз айырылгъан этеди», — деп, аллай условия салгъанды юйдегисине. Юйдегиси разы болгъанды да, болгъан алтынын казнагъа къайтаргъан. Алай бла 2 жыл жашагъан. 2 жылны ичинде бир кишиге къралны ахчасын, жарлыланы ахчаларын къоратыргъа бир кишиге эркинлик этмегенди. Жарлыла кеслерин бай сунуп жашау этгендиле ол 2 жылны. Жарлыла кеслерин бай сунуп, алай жашау этгенле ол 2 жылны. Сора кётюралмагъанла, всё равно муну аллай тюзлюгюн кётюралмагъанла да, отравить этип ёлтюргенле. Бир къулгъа ашына отрава сал дегенле, ашына отрава салгъанды да, ёлтюрген этгенди. Ауруп жатханында нёгери кирип келгенди да, соргъан этгенди: «Умар, не зат этелле миллет?» — деген. Нёгери да: «Кёз тийген болур, хыйны этилген болур деп айталла», — деген. «Огъай, кёз тиймегенди, хыйны да этилмегенди, ашыма отрава салыннганды», — деген. Сагъыш эте кетгенди да, билген этгенди ким салгъанын. «Ма быллай, быллай къулну бери бир чакъырчы», — деген. Аллай ол къулну тапханла, чакъыргъанла, Умар жатып турады ауруп. Умар жатып турады ауруп. Ол къул къатына келгенлей, айтхан этгенди: «Не зат ючюн этгенсе бу этген ишинги?» — деген. Ол да айтханды: «Быллай, быллай, быллай бир ахча бергенле манга, аны ючюн», — деген. Сора Умар: «Энди алайда приказ берсе, ма муну башын кетеригиз», — деп, башын кетергенле. «Ол санга берилген ахча миллетни ахчасыды, ол ахчаны артха къайтар, а сен а башынга бошса», — деп къыстап ийген. Аны магъанасы, Умар бин Абдул-Азиз, хапарын неге айтып башладыкъ? Нёгери келип, ёлюр аллында алай айтханды: «Дуниянга, сабийлеринги, юйюрюнгю мюлксюз, ахчасыз къоюп ёлюп бараса», — деген. «Жарлылыкъда къоюп бараса», — деген. Умар бин Абдул-Азиз алай айтханды: «Мени сабийлерим Аллахдан къоркъгъан къауум болсала, — дейди, — дуниялары аз болгъанлыкъгъа ол алагъа хата келтирмез», — дейди. «Жарлыла болсала, — дейди, — ол алагъа хата келтирлик тюлдю, — дейди, — Аллахдан къоркъгъан къауум болса», — дейди. «Алай Аллахдан къоркъгъан къауум болмасала, — дейди, — фасыкъ къауум болсала, — дейди, — мен алагъа мюлк къоюп, аланы фасыкълыкъларына, гюнахларына себеп болургъа излемейме», — деген. Сора ол нёгери айтады, кертиди, бир талай жыл ётгенден сора айтады хапарын. «Мен кёргенме, — дейди, — Умар бин Абдул-Азизни жашы базарланы къатында 100 дирхамны садакъагъа юлеше тургъанлай кёргенме», — дейди. «Умар бин Абдул-Азизни аллында болгъан бай халифаны жашын а садакъа тилеп айлана тургъанлай кёргенме», — деген. Биринчиси, кёп мюлк къойгъанды жашларына. Алай ол мюлк хайыр келтирмегенди. Ахыры, жашын садакъа жыя тургъанлай кёргенме деген. Умар бин Абдул-Азиз сабийлерин жарлылай къоюп ёлюп кетгенди. Бир кесекден жашы 100 дирхам садакъагъа юлеше тургъанлай кёргенме, деп хапарын алай айтхан. Аны магъанасы, жамауат, Аллах субханаху уа тагъала хар бирибизни мюлкюбюзню, рызкъыбызны хазырлагъанды бу дунияда. Ёлюп кетгинчиге дери бизге буюрулгъан рызкъыбызны алмагъанлай кетерик тюлбюз. Алай Аллах субханаху уа тагъала буюрмагъан рызкъыны, мюлкню не къадар кюрешсек да, Аллахдан къоркъмагъанлай, гюнах этип, не халал, не харам деп сагъыш этмегенлей, жыяр умутда жашау этсек, Аллах субханаху уа тагъала бизге буюрмагъанны берген да этерик тюлдю, сора ол гюнахла бла Аллахны аллына сюелликбиз. Ол гюнахла бла Аллахны аллына сюелликбиз. Бу дуния не ариу болса да, не уллу болса да, жамауат, не бек кёзюнгю къууандырса да, Аллахны аллында бу дуния зат да тюлдю. Керти жашау жаннетде жашауду, керти жашау жаханимде жашауду. Бу жашау къысхады, адам жашауу бошалды, жашады, кетди, ёлдю, Аллахны аллына сюелди. Сора соруу башланды. Былай бир талай аят барды, Аллах субханаху уа тагъала айтады: «وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون». Аллах субханаху уа тагъала Анкабут сурада айтады: «Кертиди, бу жашау, — дейди, — дуния жашауу оюнду, кюлкюдю», — дейди. Ахырат жашау олду керти жашау, ала аны билсейдиле, дейди. Бу жашауубуз, дуния жашауубуз кюлкю, оюн жашауду, дейди Аллах субханаху уа тагъала. Алай керти жашау ахыратны жашаууду, дейди. Керти жашау ахыратны жашаууду. Нек? Ахыры жокъду ол жашауну. Бошаллыкъ тюлдю ол жашау. Женнетге кирсенг, женнетинг бошаллыкъ тюл, жаханимге кирсенг, жаханиминг бошаллыкъ тюл. Аллах субханаху уа тагъала барыбызны да сакъласын ол азапдан. Амр ибн Ауф айтады: кертиди, Аллахны келечиси, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам, Абу Убайданы Бахрейнге жибергенди, дейди. Бахрейнге жибергенди, Бахрейнни жизьясын жыйып келтирирча, дейди. Абу Убайда къайта тебирегенди, Мединада жашагъан бир талай адам эшитгенле Абу Убайданы Бахрейнден жизьяны жыйып алып келгенин. Эртден намазгъа Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам межгитине жыйылгъанды, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам эртденликде ол адамланы кёргенди да, кюлгенди, дейди. Ышаргъанды, дейди, ол адамланы кёрюп. Нек ышаргъанды? Адамлагъа бурулгъанды да, алай айтханды, дейди: «Сиз Абу Убайданы келгенин эшитип жыйылгъан болурсуз», — деген. «Сиз Абу Убайданы келгенин эшитип жыйылгъан болурсуз», — дейди. Жизья деген не затды? Ол гяуур къауумдан налог жыйып келгенди. Налог жыйып келгенди. Ол ахчаны Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам жарлылагъа юлешген этген. Ва Абу Убайданы келгенин эшитгенле, эртден намазгъа келип, Файгъамбарны къатында сакълап тургъанла. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам быланы кёрген, ышаргъан, сора соргъан этген, айтхан этген: «Ва сиз Абу Убайданы келгенин эшитип жыйылгъан болурсуз», — деген. «Хау, Аллахны келечиси, Абу Убайданы келгенин эшитгенбиз», — деген. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «Мен сизни къууандырырма, — дейди, — мен сизни разы этерме, — дейди. — Бир Аллах бла къаргъанама, мен сизге жарлылыкъны къоркъмайма, — дейди. — Бир Аллах бла къаргъанама, — дейди, — мен сизге жарлылыкъны къоркъмайма, — дейди. — Алай мен сизге къоркъгъаным, бу дуния сизге ачылыр да, дуниягъыз кёп болур да, ол сизге дери болгъан къауумгъа ачылгъанча. Сора ол дунияны бир-биригиз бла эришип, ол дунияны жыйып башларсыз да, сора ол дуния сизни къурутур деп къоркъама», — деген. «Ол дуния сизни къурутур деп къоркъама», — деген. «Жарлы боллукъсуз деп къоркъмайма, алай бу дуния сизге ачылады да, бу дунияны жыяма деп бир-биригизге эришип башлап, сора аны бла къуруп кетерсиз деп, анга къоркъама, анга жарсыйма», — деген Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам. Бу магъанада аят болсун, хадис болсун, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам суннасында кёпдю, жамауат. Аллах субханаху уа тагъала бу дунияны муслиман адамгъа да береди, гяуур адамгъа да береди. Аллахха ийнанмагъан, Аллахха аман айтхан, Аллахны динин кёрюп болмагъан, Аллахны дини бла къазауат этген къауумгъа береди Аллах субханаху уа тагъала бу дунияны, байлыкъны. Нек? Бу дунияны магъанасы Аллахны аллында зат да тюлдю, чибинни къанаты, чибинни къанатындан ауур тюлдю бу дуния Аллахны аллында. Бу дуния ётюрюк дунияды, керти жашау тюлдю, жамауат. Бу дуния керти жашау болса эди, Аллахха аман айтханла, Аллахны дини бла къазауат этгенле, гяуур къауумгъа Аллах субханаху уа тагъала бир тамчы суу берлик тюл эди. Алай бу дуния ётюрюк дунияды, адамны кёзюн алдагъан дунияды. Адамны кёзюн алдагъан дунияды. Адам ёлюп, къабыргъа кирип, ахыраты башланса, ол заманда ангыларыкъды керти жашау, керти дуния энди башланнган. Аны себепли Аллах субханаху уа тагъала бу дунияда, бу дуниягъа арт буруп къоюгъуз демейди. «ولا تنس نصيبك من الدنيا». бу дунияда кесинги юлюшюнгю унутма, дейди Аллах субханаху уа тагъала. Не зат керек эсе да, ашынга, сууунга, кийиминге, сабийлеринге, аланы къайгъыларын этген, аны хатасы жокъду, ол гюнах тюлдю. Алай, ахыратынгы унутуп, Аллахынгы унутуп, халал, харам деп айырмагъанлай, байлыкъ жыяр, эрттенликде чыгъып кетип, ингирге дери жангыз да дуниянгы къайгъысын этип, не Къуран окъургъа заманынг болмай, не ораза тутаргъа саулугъунгу къызгъанып, не ол жыйгъан ахчангдан садакъа берип, жарлыланы къууандырыргъа къайгъынг болмагъанлай, ма ол алай жашау этген къауумну хапарыды ма бу аятла бла бу хадисле. Хар адамны ишлеген рысхысындан жарлыланы къууандыргъан бир юлюшлери болургъа керекди. Алай болмаса, не хайыр сени байлыгъынгдан, сени ишлегенингден? Заманынгы тас этесе, къуллукъ этмегенлей, артыкъ къуллукъ этмегенлей, саулугъунгу тас этесе, сора ажалынг жетеди да, бу дунияны къояса да кетесе. Сабийлеринг къууана-къууана мюлкюнгю чачалла, мюлкюнгю юлешелле. Бир талай заман ётгенлей, сени юсюнг, сени атынг унутулады, сени эсгерип киши сагъынмайды. Алайды дунияны магъанасы, жамауат. Дунияны магъанасы алайды. Адам ёле тебресе, адам ёле тебресе, ауруп, тёшек болса, уже кесини рысхысына ие болмайды. Кеси сюйгенча рысхысы бла распоряжаться эталмайды уже. Уже Аллах субханаху уа тагъала аны рысхысын наследниклерине бёлюп, хар адамны юлюшюн определить этип Къуранда, ол уже ёлюп кетгинчиге дери да кесини рысхысына ие болуп къалалмайды. Аны себепли шайтан бу дуния бла алдайды адамланы. Кесибизни дуния бла алдатмайыкъ, ахыратыбызны юсюнден сагъыш этейик. Аллах субханаху уа тагъала къыяма кюн къууаннган къауумдан этсин, жарсыгъан къауумдан этмегенлей. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.